Najczęściej wykonywanym zabiegiem chirurgii plastycznej jest liposukcja. Zabieg polegający na usunięciu nadmiaru tkanki tłuszczowej w jakiejś okolicy, czy to w okolicy brzucha, w okolicy nóg. To bardzo poprawia wygląd i ogólny stan też zdrowia. Zabieg ten czasami jest wykonywany też ze względów zdrowotnych. Innym częstym zabiegiem chirurgii plastycznej wykonywanym u pacjentów tego oczekujących to jest korekta nadmiaru skóry powiek, operacje piersi, powiększenie piersi za pomocą implantów. To jest bardzo częsty zabieg. Dodatkowo wykonywane są przeróżne drobne zabiegi, które poprawiają wygląd uszu, wygląd nosa. I to w zasadzie każdy wyszkolony chirurg plastyczny ma pewną jakąś gamę zabiegów, które bardzo lubi i wykonuje i specjalizuje się w tym. Także najczęściej zajmuję się przywracaniem wyglądu kobiet po ciążach, gdzie mają duże problemy z różnymi pozostałościami po tym cudownym dla nich stanie, a jednak nieco uszkadzającym ich wygląd i oczekują powrotu do wyglądu tak, jak był sprzed ciąży, żeby normalnie mogły żyć. Wtedy wykonuje się zabieg korekcji powłok brzucha, abdominoplastyki, podniesienia piersi, powiększenia piersi. To są zabiegi, które są dość częste. U mężczyzn natomiast dość często wykonuje się przeszczepy włosów, operacje korekty odstających małżowin, korektę nosa, no i również liposukcję. Żeby poddać się zabiegowi chirurgii plastycznej, trzeba porozmawiać z chirurgiem plastycznym, zgłosić się na konsultację. Wtedy będzie szansa na to, żeby rozpoznać oczekiwania pacjenta i jednocześnie chirurg plastyczny z racji swojego doświadczenia może zaproponować i dostosować odpowiednie podejście czy wykonanie odpowiedniego zabiegu, bo ten brak doświadczenia czasami sprowadza pacjentów na manowce, gdy zgłaszają się do osób, które są niezbyt kompetentne albo nie mają wystarczającej wiedzy. Na takiej konsultacji, po takim ustaleniu, po takim zbadaniu pacjenta i przedstawieniu jego oczekiwań, chirurg kwalifikuje pacjenta, czyli do leczenia, określonego leczenia, co wiąże się z tym, że jest konieczność czasami wykonania pewnych dodatkowych badań. Najczęściej są to badania krwi, które powodują, że operacja może się odbyć w znieczuleniu ogólnym. Dodatkowo są wykonywane badania narządów, które mają być poddane operacji. I najważniejszym elementem takiej wizyty i takich konsultacji przedoperacyjnych to jest podpisanie świadomej zgody, w której wszystko pacjent wie na temat tego zabiegu, wie jak będzie przebiegał zabieg, jakie są spodziewane efekty, co może się też zdarzyć i co trzeba robić po zabiegu, żeby te efekty były najlepsze. Najczęściej trzeba powiedzieć, jeśli chodzi o wszelkie zabiegi, czy nawet te zabiegi medycyny estetycznej, one zawsze pozostawiają pewien dyskomfort i to jest nieuniknione. Zawsze ten dyskomfort występuje po zabiegach. Po niektórych bardziej poważnie on się utrzymuje nieco dłużej. Na przykład po zabiegu liposukcji taki okres rekonwalescencji, powrotu do w miarę normalnej pracy i nie wymagającej też szczególnych czynności, to jest okres około 2-3 dni. To zależy też od rejonu, ale głównie tutaj chodzi w tego typu zabiegach, w rekonwalescencji, może nie chodzi też o samą rekonwalescencję fizyczną, ale taką możliwość swobodnego pokazania się innym i to z reguły jest nieco dłuższym okresem, bo rekonwalescencja po zabiegach liposukcji to masaże, różnego rodzaju dodatkowe zabiegi, które wykonuje się już w trakcie codziennego funkcjonowania, zgłaszając się raz, 2 razy w tygodniu na tego typu zabiegi.
Czasami po operacjach dotyczących twarzy, jak operacja powiek czy operacja nosa, ten okres rekonwalescencji przeciąga się do około 2 tygodni, do momentu, kiedy zmieni się wygląd twarzy, zejdzie opuchlizna. Tak mówiąc skrótowo, trudno jest to wszystko opowiedzieć. Po operacjach piersi w zasadzie po tygodniu już pacjentki wracają do normalnego funkcjonowania. Oczywiście też towarzyszą temu jakieś dodatkowe zabiegi, które poprawiają, usprawniają i poprawiają ten efekt ostateczny. W chirurgii przyjęło się mówić, że ostateczny efekt operacji uzyskujemy mniej więcej po pół roku i od tego czasu możemy oceniać ten efekt, czy on jest oczekiwany, czy jest dobry. Czasami w niektórego typu zabiegach, jak operacjach korekty nosa, możemy się spodziewać dobrego efektu dopiero po roku. I to są takie limity czasowe, które pokazują nam, że w tym czasie ta rekonwalescencja następuje, czyli gojenie, dogajanie tkanek.